Oke guys, kita dah buka habis turun satu ekor dan ini alhamdulillah dah siap cuci. Tidak macam ikan baru alhamdulillah. Apa-apa pun kita memang kena buka habis turun macam cuci baru kita dapat pasang di atas sini. Kita dah siap cuci satu ekor brand media, dah siap repair buat tutup. Alhamdulillah dah kena guys. Sekarang kita bagi running pakai temperature 17. Alhamdulillah dah siap kita punya servis.